keuneuk tampôh nyang pih deumi keu péng 100 rupiah, ka jak demo habéh. Pahala hai pungo bui, mak wa. Tujuannya apa demo ni? Item tak, mak wa pungo bui nyan. Cuma untuk ini, untuk buah habis listrik ya? Yang mana tujuannya? Nyan tu trok rumoh ka cok mak akah nyan ka tarék bak telinga. Siapa yang ajak ibu ni? Ka tupok-tupok bak tanoh keudeh jua. Berapa dikasih uangnya, Bu? Oh, ma, keu model-model mak, model-model nyan mak. Apa tuntutan demonya, Bu? Mak pungo bui nyang ada nyan. Tidak ada otak kalian. Wah, demo. Ye, ye, ye. Nyan cit awak-awak PKI mandum nyan. Nyan bijéh-bijéh Yahudi, bajèe mirah nyan. Nyan bijéh Yahudi mandum nyan. Wah, ma. Kamoe harab bak ureuëng nyang tukang peugöt video nyan, bak ureuëng peudemo-peudemo nyan seugera meuminta maaf keupada kami masyarakat Aceh. Bila tidak, bila hana kalakée meuáh hai pungo bui, bék salah kamoe eunteuk. Insya Allah wajah-wajah awak kah kamoe turi mandum. Bila na ureuëng Aceh Selatan dalam video nyan, insya Allah kée phon nyang kon takue awak kah. Tandakan wajah Rimueng Kota Fajar ini. Paham? Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pada kesempatan malam yang berbahagia nyoe, lôn akan lôn sampaikan bak bijéh-bijéh bui, nyang mana bijéh bui nyan hai Teungku nyang demo bak Simpang Limong Banda Aceh, nyan banmandum adalah bijéh bui PKI haram jadah. Tameugeupap ma awak kah. Ka pike oleh kah ureuëng Aceh nyoe adalah awak tulak Habib. Pap ma keuh. Ka sadari oleh awak kah bandum. Nyang ba adalah salah sidroe jih adalah keunoe agama di Aceh turunan peue. Pap ma keuh. Alhamdulillah, Teungku banmandum. Na padub droe kawan-kawan geutanyoe dari mahasiswa geutelepon lôn tuan bunoe bahwa yue peugét saboh video. Dalam video nyan yue sampaikan lé mahasiswa nyan bahwa yang demo tersebut bukanlah mahasiswa, tapi bui-bui PKI laknatillah banmandum nyan. Mandum bui. Pap ma keuh meunyoe beungéh. Ureuëng droeneuh nyang tukang demo nyan dalam nyang demo banmandum nyan ka telepon kée, telepon ka jak bak kée. Keuneuk peutupat. Dan nyang keudua, keuneuk peugah. Bila na ureuëng Aceh Selatan dalam video nyan, kumeusumpah demi Allah, kée phon nyang koh takue ureuëng nyan. Tulông sampoe sigoe video lôn tuan nyoe bagi ureuëng-ureuëng nyang demo bak simpang, yaitu Banda Aceh nyan, pap ma keuh. Buaya keuh. Ipike jih nanggroe Aceh nyoe lé ata ma jih. Pat kacok ajaran-ajaran tulak Habib nyan pat kacok. Bak ma keuh kacok. Pat dasar soe nyang bayeue awak kah? Oh mai. Ipike jih nyang tam geupap até dum. Tokok lé tibak, mengapa kutu meunan? Teumasok cit adalah nyang PKI dalam nyan nyang bui nyang polisi. Nyan teumasok bui-bui mandum nyan cit. Pakon lôn kheun bui, keutika na demo lagée nyan pakon awak kah biarkan ka jaga lom pap ma keu awak kah na mandum. Meudeh kon katam. Nyan teumasok adalah, yaitu teugolong dalam keukurukunan nyang peugah lé Pak Jokowi nyan. Nyan teumasok cit bék Habib Rizieq mantong keunong keukurukunan, paham tu peue kheun keu pih. Nyan teumasok cit salah saboh golongan dalam peurusak, yaitu undang-undang. Peue nan jih hai peugah dipeugét lé Pak Jokowi. Nyan hai Teungku. Nyan kalon cit. Nyan di dalam video nyan adalah bukonlah ureuëng Aceh. Nyan banmandum bijéh-bijéh PKI, bijéh bui, aneuëk bui, pukoi ma keuh mandum. Habib keuh ka tulak, ka pike Habib nyan lé aneuk ma keuh. Nyan adalah Habib Rizieq nyang keuturonan daripada Rasulullah hai pukoi bui. Bukon keuturonan-keuturonan lagée awak kah, keuturonan iboh bui. Keuturonan Yahudi. Nyan nyang demo ka tuha lom. Ngon péng 100 ribèe bangga, awak kah kajak bak kèe rimueng nyoe, insya Allah. Tingkat awak kah 100 ribèe sidroe kugaji, walaupun kèe tang keureuja. Ucok geuteubulang walaupun awak kah ijok péng 100 ribèe. 5 ribèe, 1 ribèe na 1 juta na teutap kuteunak awak kah keupap ma keu awak kah mandum. Oh ma. 100 ribèe ka tueng alah hai pungo bui. Bit Aceh nyoe beutôi lagèe seujarah jameun kheun Aceh talo bansa Aceh nyoe hai Teungku deungon péng. Bukti nyata deungon ijok péng 100 ribèe rela kajak demo. Ka atot peutu lom, peutu Habib. Pap ma keuh. Bit bijèh-bijèh bui. Bijèh haram jadah pap ma keuh. Mandum kuteunak teumasok po polisi nyang nang dong inan nyang bela awak nyan po polisi kuteunak keupap ma keuh mandum hana kuturi po polisi keuh. Haram jadah paléh. La ilaha illallah. Demi péng 100 ribèe, rela ka atot peutu Habib Rizieq. Halah hai pungo bui. Aduh. Ulang sigoe teuk nyang demo bak Simpang Limong nyan Teungku bukonlah mahasiswa, walaupun dalam foto nyan, dalam video nyan na leumah santri dalam nyan. Nyan bukonlah santri tapi bui cit. Nyan, bui cit nyan nyang leumah dalam video nyan. Maka nibak keuseumpatan nyoe lôn tuan meuwakili daripada mahasiswa dan santri Aceh ingin kami sampaikan bahwa pendemo tersebut bukanlah mahasiswa dan bukanlah santri, tapi itu pendemo banmandum bijèh bui. Jelas, banmandum bijèh bui nyang na di dalam video di Simpang Limong tersebut. Nyang ka jelas. Teumasok nyang tukang lindungi nyang bajèe-bajèe barèt nyang peunah polisi nyan, teumasok nyan cit. Pakon hana gatam? Pap ma keuh ka Habib-Habib ka teunak. Habib-Habib ka demo, ka pike ka Habib na keuturonan ma keuh. Pap ma. Icah keu bang hai. Nyang demo Simpang Limong meunoe. Tembak, ayo, tembak, ayo. Lagèe bui hana gantoe dum. Meuneuteupeu oleh ureueng banmandum. Nyang demo nyan Teungku pasti na idin daripada pemerintah. Bila hana idin daripada pemerintah, ha mungkin awak nyan jak demo. Keu nyoe meunan, pasti na idin. 15 liter diék darah kèe uroe nyoe. Padahai darah kèe limong padub 3 liter teuga, tapi diék 15 liter lom. Gara-gara kukalon adalah PKI bui-bui nyan nyang demo Habib nyan. Alah hai, ya peugah penolakan Habib trok keunoe u Aceh, kana na ulama-ulama Aceh, pap ma keuh. Hana ka sadar oleh kah hai pungo bui. Ka pike kah Habib nyan keuturonan adék ma keuh, adék yah keuh. Masya Allah. Pap ma. Bikin saya marah aja kalian. Hana mutak meulimong. Kamoe harab bak ureueng nyang tukang peugöt video nyan, bak ureueng peudemo-peudemo nyan seugera meuminta maaf keupada kami masyarakat Aceh. Bila tidak, bila hana kalakèe meu'ah hai pungo bui, bèk salah kamoe eunteuk. Insya Allah wajah-wajah awak kah kamoe turi mandum. Bila na ureueng Aceh Selatan dalam video nyan, insya Allah kèe phon nyang kon takue awak kah. Tandakan wajah rimueng Kota Fajar ini. Paham? Ha, tanda wajah rimueng. Bila na ureueng Aceh Selatan dalam video nyan, rimueng phon nyang kon takue awak kah. Keempat, bèk ka peubako-bako droe keunan pungo bui. Ôk ma kah banmandum. Mudah-mudahan deungon na lôn sampaikan video nyoe dan deungon na lôn peugèt video nyoe beutrok bak geulinyueng si peundemo teuseubut bak polisi nyang tukang jaga peundemo teuseubut. Nyan ban beutrok video nyoe, neudeungoe sigoe video nyoe kèe tukang teunak. Nyan, keempat nyan na, kèe tukang teunak peugah sigoe bak ureueng nyan banmandum kèe tukang teunak rimueng, rimueng, rimueng tukang teunak pap ma keuh banmandum. Nyan hana keunong kur nan lagèe nyan. Meunyoe Bah Habib peugét maulid ka keunong keukurunan, oh keukurunan hana teupeue keu nikée nyan binatang nyan. Nyoe undang-undang Pak Jokowi mandum nyan. Undang-undang Bapak Ma'ruf Amin. Lheueh hana kukheun lé bapak keu Ma'ruf Amin, hana kukheun lé kiai, bapak kukheun jinoe. Hana lé lambang kiai bak Ma'ruf Amin, tapi ka Bapak Ma'ruf Amin. Nyan memang lagée nyan Undang-Undang Dasar Republik Indonesia. Nyan contoh-contoh jih nukang pedemo nyan. Nyan teumasok cit bijéh-bijéh PKI nyan. Bijéh-bijéh bui hana kantô. Ok ma geuh. Nyan ban. Seb inoe video singkat lôn tuan, mudah-mudahan beutrok video nyoe bak geulinyueng tukang pedemo laknatilah nyan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.